Waduh, mana duit gua udah mau tipis nih. Wah, harus nyari duit lagi nih buat nambahin beli minuman gua. Ah, ntar mah gua mau minta-minta dah ke jalan dah. Mau apa kek, pokoknya gua harusnya banyak duit buat beli minuman. Dah, gua mau jalan lah. Mau nyari duit lagi. Pak, tolong saya, Pak. Pak. Pak, tolong saya, Pak. Pak, tolong saya, Pak. Terima kasih ya, Pak. Iya, kamu ini. Pak, Kalau minta-minta itu. tolong saya. Kasih, Cet. Pak. Mau buat jajan tuh Ya, bagi. terima kasih. Pak, ini saya kembali. Oh, minta kembalian, Pak Haji. Naik ini zona bermain. Wah, Ya, wah, udah lumayan banyak nih. Gua hitung dulu ah. Gua pulang ah. Naik jajan yuk. Gua mah naik kucing tuh, naik kucing. Aku ding dong, we ding dong. Ya udah. Bagus banget ini. Pakai koin Murah. ini kudunya. Bawa anak gua besok ah kemari aja ya. Katanya mah ada promo di sini. Nyewa koin dulu lah. Bang, Ya, nyewa koin. boleh. Kalau goceng dapat berapa ya? Katanya ada promo. Ada nih bang, goceng dapat 7 koin. Abang bisa main di mana aja nih. Nih gua kasih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Main dah situ dah. Oh, begitu Bang. Murah banget nih kalau goceng dapat 7. Tuh, gua kata apa murah? Kan gua bilang dari kemarin mainnya di sini kalau mau bawa bocah Ji, murah daripada lu ke Depok-Depok. Iya, bener ya. Mahal. Di mana ini Roida? Iya, deket kan? Deket banget. Komplit lagi. Komplit. Bisa main apa aja. Ya udah main lagi dah, yuk. Terus kita main ya. Ya, Lu main apa lu? Ayo main dulu. puas nih. 10 ah, gua mainin aja. Ah, gue main ya. Oh, no, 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 no. Coba. Lah. Enak juga ini. Mantep nih duit buat nambahin beli minuman. Asik Lah, nih. ini mah pengemis yang tadi. Kok duitnya banyak banget buat minuman? Wah, ini mah nyaru ini. Parah nih orang nih. Berapa Ah, nih? gua pulang dulu ah, gua mau beli minuman. Gue bilangin tadi bojot nih. Mau ngadu nih. Ah, ngopi ini, rokoknya kagak. Gimana sih ini ya? Ah, Cet. Dari mana lu? Kok bisa dari lapak, Ji? Jual besi kagak kepake sono rongsok, sayang-sayang daripada jadi nyamuk. Iya, Ji. Lu masih inget gak pengemis? Ternyata dia duitnya banyak banget. Udah jangan dikasih lagi. Pengemis yang mana? Yang pada bungsut? Iya, ternyata dia pengemis itu bukan buat makan, buat poya-poya, buat minum. Parah nggak? Wah, kita dibohongin tuh, Cet. Kalau begitu caranya. Kita cari orangnya di mana yuk? Ayo, Kita cari orangnya. yaudah cari-cari ya. Yuk. Cek kuat. Gimana nemunya? Paling di sono dia mah kagak jauh. Mainnya. Iya tuh. Wah, lu dia no bocahnya no. Sikat, Buruan, sikat. buruan, parahin. Dia nih. Ah, ini dia. Apaan lo? Hah? Ayo ikut gua lu. Bawa lo, bawa, bawa. Weh, gua belum Biasaan cebok orang nih. Alah, apa? ikut, Eh, gua belum cebok. ikut. Kita gantung aja dia, kita seksa. Naik lu. Naik lu, naik, pegangan. Naik. Pegangan lu. Ah. Pegang kakinya, Ji. Apaan sih Seksa lu? dia. Oh, seksa dia. Loh. Loh ya. Tuh. Satu. Ampun dulu. Ya, lo. Ampun dulu. Ya. Udah. Sekarang lu pergi dah sono. Eh, gua nasihatin sama lo. Jangan suka ngemis di orang kaya mah. Ya udah, Kang, saya minta maaf. Minta maaf Udah lo. pergi lu sono lo. Udah gitu buat Awas. mabok lagi duitnya. Lo pergi lo. Brengsek banget Aji Bojot nasehatin gua lagi dah. Gua minum ah. Ah, brengsek Aji Bojot. Anjay.